Però no so che categoria xe quela lì dela Cosworth.